hey now, this is what dreams are made of. Ay tan kakabsat ni ti update ti balay, bali nagrulsahanin am amin pati decide. Amin ti lawlaw ti balay kit nintay kamera pati grills nanta idigamin na minsan kakabsat ni istorya kanyayo. Adagamin din na minsan nga aldaw nga adati nagsirap ti balay so nga nakabubutin takwa. Ta uso gamin tatati taktakaw kadakuan ditay lang amo no nito Brinda. So adjing arabi kakabsat ki hamin nalasin adjing nga tao ta bado na lang biti nalasin mengem hamu makita ti rupa na. Tati da nagbibit kakabsat ki so adjay ti kinabigatan na pinasurunwan mi nga in pagrilsin ta ano kasi ki safety tao. So ditay lang amo no nya tayo maaramid ti tao nakabubuteng. Pati ni kakabsat pakita pa kanyayo di kwa. Ate na maarami da di studio, di nga to. Madama pa lang nga mawil-wilding ta. Hampay unay nga nalpas. Ay ta. Taktamit kakabsat, pakitak pe kanya yu di kwa kwarto ni inang. Nalpas mityan nga nagrilsan. Ganun yun eh. Ah. Tan. Charan! Mabubuting gamin ni inang kakabsat no kwa. Baka maray. No. Baka rapin na awan safety iti tawa na so nga mabalin na naming aluk-taluktan hinta ni inang gaming kakabsat ki maliplipatan na nga isar-sara ti tawa na so nga mas safe talaga no dati kastoy na. Ti nagpaaram mitan mi gayam ti grills kakabsat ki Tantan Welding Shop ay Kuya Jonathan. At ini kakabsat ti kalabasan na ti juwar na ni naikabit ti grills nan. Tapos jay likod sa atin ni ata palpalpasin pa beside di kwarto ni inang then jay tilikod ni kakabsat ni nagrilsan amin eh ay tumit na kakabsat dyan nagrilsan ti tawa ti salas. Oh, tinti kusina. Tapos jay, bangir. Ang pinawan gitawan na tanaude. Ay tan kakabsat ti update at ti balay. Agyaman tinang palpas ato nga video.